Guys, Christmas party ganiha sa Kalipi. Nabunutan ako pangalan guys sa raffle sa bag ni Kagawad Ate Gay Orbisido. Nagparapol si Ate Gay og bag, nabunutan ang akong pangalan. Nakakuha gid ko sa imong bag, Ate Gay. Daghan salamat, Ate Gay Kagawad Orbisido, nga nakabunot gyud ko na sa bag nga imong giparapol. Ay, napay lakaw. Oh. Nakato siya sa uska. Nga naman.